Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv los qhia ib lub app txiav nees yom, vim rau qhov nej tau download los ces nej download tom Play Store na yom, ces tau lub muaj npe na, tiam sis kuv download lub no na tsis muaj npe na, ces yog ntawd ces yog lub app zoo heev. Ces peb mus tom Play Store yom, es kuv mam qhia nej seb nws zoo li cas na. Nej saib ntev nej thiaj nkag siab, yog nej saib hla tej zaum nej tsis nkag siab zoo pes tsawg na. Yog ntawd ces peb mus sau ntawv rau saum no yom. Ces peb sau raws lub npe, kuv yog neeg toj siab tsis txawj ntawv kiv zoo, kuv nias li no rau ces nej mam rov qab sau. Xws li yog lub no nej feem coob yog feem paub ntau yom. Ne ces yog nej download tom no los ces nws pom muaj lub npe na yom, nws pom muaj lub npe ces yog ho tsis zoo na. Ok, nej saib no yom, nws pom yog muaj lub npe tsis zoo na. Ces peb mus rau lub no yom. Lub no mas nej download tau mas nws thiaj li zoo os. Ok, ces twb tawm no yom, twb tawm no na. Ces muaj nej mus tim rau. Ok, tawm no yom, ces nej yuav nias rau sab laug no, nej tso qhov kawg nkaus no, qhov kawg nkaus thiaj lub tshiab lub zoo. Ces nej nias kiag sab tod qhov download tod xwb yom, ces nws yuav download los lawm. Na, lub no na, lub no yog lub zoo na. Ok, ces peb ho nkag mus rau lub app no yom, lub app no seb nws haib npaum cas na. Kuv mam qhia nej qhov haib seb yog qhov twg. Yog nej tso tav thaij video tas nej tso no, qhov ntse qhov tav muaj tib si na. Ok, thaum tawm los no ces nej xaiv qhov twg tau, tiam sis kuv xaiv daim phaj xwb na, vim rau qhov video kuv tsis muaj lawm yom. Ces kuv mus xaiv rau daim phaj xwb. Tau yuam kev na, siab ntev siab ntev. Qhov no tau yuam kev na. Siab ntev na. Siab ntev thiab yom, vim rau qhov, ok, kuv taum rau ntawm cov no xwb na. Ok, kuv taum no kom nej saib nej nkag siab yom. Tib taum ntxiv. Ok, nej xws nej saib hauv no na yom, nws tsis muaj lub npe na. Xws nej download tom Play Store los na yom, nws muaj npe tiam sis download ntawd ntawd ib pliag kuv muab tus link tso sab hauv qab nej tau download na. Xws peb mus ntawm cov ntse ntse no seb nws pom xauv yom. Tom Play Store mas nws xauv ne, cov no nws tsis xauv na, nws tso cai lug rau yus mus li na, nws twb qhib ntsuas phoo na yom, nws twb qhib ntsuas phoo na. Cov nkag siab kauv no ces nkag siab zoo mas kuv piav no na. Ces nej sim mus sim mas, sim tom Play Store mus sim rau no ne, nws txawv na. Ok, ces peb muab tso no na. Peb tso no ces peb mus muab daim tom no pauv xim nej thiaj pom qhov txawv li cas yom. Peb pauv xim ntsuab no, koj saib na, nws tib laim tsawv na yom. Ok, yog nej mus tom Play Store mas nws tsis muaj na. Ces ncaj ncaj rau nej li ntawd, es kom peb mus download los download cov zoo xwb. Cov kuv qhia ces tib co zoo zoo xwb mas thiaj muab qhia rau YouTube no, yog tsis zoo ces yeej tsis qhia thiab na. No pom ntxiv. Ntawm no yog cov duab yom. Ntawd na. Lub no yog lub zoo heev na, lub no na. Peb rau tom no. Peb nkag rau YouTube, yog ib pliag kuv muab tus link ntawd tso rau hauv ces nej mus saib na, thiab nej ib txhia tau nug kuv hais tias tsis paub download, tsis paub download lub KineMaster no na yom, ces kuv mus qhia nej na. Nej mus nkag rau kuv tshooj YouTube ces kuv daim ntawv nyob puag hauv qab no. Ces nej mus nias no na, nej download lub no los ib yam nkaus thiab, kuv muab tus link tso hauv na, nco ntsoov li ntawd. Ces nej nias rau sab kaum sab tid na, daim kaum sab tiag na. Ok, ces twb pom tus link ntsuab xiab hauv no ne, xiav xiav hauv no na. Ces nej mus tiv rau xwb ces nws yuav pom qhov download ces nej download tau xwb mas, yooj yim li ntawd xwb. Daim no los kuv kuj qhia ib yam li ntawd rau nej thiab na. Es kuv mam muab tus link tso sab hauv na, ces sib ntsib li ntawd. Nyob zoo rau lwm daim na, tawm nkauj tawm dab tsi los saib rau lwm daim na, ua tsaug.